Masang lai a chun leng abang ho chun asepai ho chu agamvai ho athahat jing na dingin ana mang jiun, abang chun jat chom chom in thil kidang dang ana boldoh un. Ancient khanglai leng thahat le gamvaipo thahat ho chun khonunga aminu kihet jing na ding thil tampi jat chom chom nasatah tah ana boldoh jiuvin ahi. Agaljona ho song chung hon ana jihdoh un. Ahung lhung ding kum asanga sim lam teng jongle vannoi mipin ahet uva amaho min akihet jing theina ding tin ana bol jiuvin, adeh a ancient Egypt ho adingin song chunga thil jih kiti hi decoration maimai a dinga abol u ahipon, akumkho a aminu kihet jing na dinga ana bol jiu ahi. Tunia jong hi hiche tobang song chunga hetjingna thu kisun khat ina vetlhah diu ahi. Hiche songa thil kisun hi Egypt Pharaoh, Bible jong hephalou, Islam jong hephalou, khonung le ama thil jih le athuchen thu hi vannoi mite kinelna a hung pang ding ti jong hephalou khat in ana koitup dan ina vet diu ahi. Ama hin agaljona a record doh dan a kigel ahin, ahinla ahetlou kah a khang thusim a thudih amang theilou ding khat hi ana koitup kha joh ahi. Hiche thusim hi tahsanna thu jong ahipon, amelchihna neiya um thudih ahi jeh in, khonunga mihon thudih ahi tia claim ahin bol thah ho sanga gamchenga thupi joh ahi. Ahile tun hiche song chunga thu kisun ihet them theina diuvin, achesa kum 3200 val lam hoa ganung cheu tin, hiche song chunga thujihpa thu hi ihet chet masat u apoimo in ahi. Merneptah kiti hi Egypt te Pharaoh khat ahin, ancient Egypt Pharaoh minthang Ramses II chapa ahi. Merneptah hin vai ahin hom a hi Egypt hi thahat mama jeng ahi nalaiyin, asepai ho chu Canaan gamsung jouse in akitol un, Israel, Gaza, Lebanon le Jordan gamsung chanin galjona achangpeh un ahi. Egypt lengte ho chun tulai eihon khang thusim ijihdoh bang un thil ana jihdoh pouvin, song chung hon ana jihdoh jiuvin, kiletsahpi tah in ana tungdoh jiuvin ahi. Pharaoh ho hin agaljona bou ana sutdoh jiu ahin, agallelna ho vang ana sundoh ji pouvin, athahatnau ho ana seipap dehset jiuvin ahi. Khopi ajo uva alah ho, amaho deidan in min asahpeh jiuvin, agalmi ajo ho chu Pathen amaho langa pangmong ahi ti hetna dingin kilhainan jong ana mang jiuvin ahi. Merneptah hin hiche achondan u hi ana jui ahin, agamvaipohna nikho nunung lama chun hiche thil ajihdohna jiu songpeh stele kiti ho hi tampi asem diuvin ana thupeh in, ajeh chu hiche hoa chu agaljona ajihdoh a, leng ahina a athahatna ho ana sutdoh ahi. Hiche phat laiya chu Egypt mite ho lunglahna ding le suhhat bena dinga ana bol ahin, ahile phat ahung cheche a ahile, athilbol chun thil kiselguh nasatah khat ahin phongdoh tan ahi. Ahile Merneptah stele kiti hi ipi ham itile, eiho hetthei dinga kisei le hetjingna song kido ho tobang ti ding dan ahin, 1208 BC lai vela chu ana kisem ahi. Chujouva chu 1896 kuma chu Thebes a kona archaeologist Flinders Petrie kiti hin Egypt muna agamudoh kit ahi. Achunga thu kijih khu hieroglyphs a kisun Egypt gamsung le Egypt polama Merneptah in agalmite ajo dan ho choisangna thu kisun ahi. Atamjo in athu kijih chun Egypt galmi Libya le adangdang ho ana seiyin amin phah in, lengte thupeh thuchang kisun ho bangin thanei tah le thahat tah in akisun in ahi. Hitichun ahung kisun suhsuh in, akichai ding kon lama chun ginchat phah lou beh thuchang ijat ham jong ahung kisundoh in, tamtah jong hilou, line themkhat sehseh hi ahin, phate isim lou ahile hedoh louva dalhah jeng thei hi kit ahi. Hijongle hiche thuchang neocha chun khang thusim kihet dan dihlou ho ahin khel lamdang ding ahi. Ahile amongmonga hiche songpheng chu iti dana chuti poimo hintem itile, hiche songpheng kimudoh masanga chu historian hon boina lentah ana nei u ahin, Bible in Israel hi lengho um masang peh a Canaan gama ana um ahitai tin aseiyin, hijongle kum tamtah sung hi gamdang ho sanga Israel ana um masatna ding archaeological evidence aumpoi tin ana kinel kal le jingun. Hiche dinmun a chun hiche songpeh a thu kisun hi ahin mudoh un ahi. Merneptah Stele kiti songpeh a kisun hin Israel ana minphah maimai keu seh hilouva, ana minphah dan jong hi poimo kit na ahi. Ajeh chu Egypt hieroglyphs a thu kisun ho hin special symbol amanchah uva, mihem le khopi ahilouleh gamsung kiseina dinga jat chom cheh ana man u ahi. Hichea Israel ahung kiminphah a hi Israel chu khopi ahilouleh lenggam ahi tin ana seipon, mihon ahi ti joh in ana seiyin ahi. Songpheng chunga thil kijih chun agaljona ho ahin sei suhsuh in, anoi lam jep a chun phutlot tah in hiche thu hi ahin seidoh in ahi. Canaan chu akilosoh tan, asunga thoh hahsat adimset e. Ashkelon chu akila tan, Gezer jong akila tan, Yanoam akisumangin, Israel jong akisumangin, amiho jong aum gam tapoi, tin akisunin ahi. Hiche hi amasapen dinga Israel min Bible hilouva ana kiphah masat penna jong ahin, Hebrew ho jihdoh ho a kona hilou, Jews ho sutdoh jong hilou, Egypt lengpa in songpheng chunga ana jihdoh ahi. Merneptah hin Bible a thu kisun ho ahi monge tia aphotchet got jong ahipon, khonunga historian ho akithopina ding tia asut jong ahi dehpon, ama thahatna le agaljona kihet jingna ding, amin kihet jingna dinga hi ana jihdoh le, khonunga athujih hin tha nasatah ahin neilo ahi. Hiche songpheng chunga thil kisun hin oltah in thil tampi eiseipeh un. Amasa in Israel hi 1200 BCE laiya kona ana umsa mi kiloikhom ho ahi ti aphochen in, hiche hin Bible a kisun Israel thusim hi adihtah mong ahi ti jong aphochen kit in ahi. Anina in Israel chu khopi ahilouleh lenggam tin ana kisei masapon. Chuti ahileh amaho hi tribal society khat ana hi masa mongmong, lengte Saul le David ho phat masang peh a thutan vaihom ho lekhabua kisun banga uma kitoh ahi ti akichen kit tan ahi. Abanin athumna dingin Israel chu Canaan gama um ahin, Egypt te jong chutima a chu Canaan gam sunga khosa kit u ahi. Hiche hin Bible a Israel te Canaan gam sunga aum thu asei jong adihchet ahi ti aphotchet kit na ahi. Ahileh hilai a hin athu umdan le athilche dan ahung sensitive na chu ahung pengdoh tan. Islam thuhil a khun Canaan gam sung tua achennau gam sunga khu Israel te hin chan ana nei masat lou u ahi tin ana nilkal un. Bible a athusim u kisun ho jong khu kisem thua kisuhoi hoi bou ahi atiuvin ahi. Islamic tradition abang chun Israel te hi khonung peh a hung chenglut bou ahiuvin, hijeh a chu agam sunga achen u hi thil dih ahipoi tin jong asei un ahi. Ahinlah Merneptah songpheng chun asei jang kei in jat chom tah in ana sei kit in ahi. Ajeh chu hiche songpheng hi Islam hung kisemdoh masang kum 600 masang peh a kona ana kisem ahitan. Jews mi jong hilou, Christian jong hilou, Israel mi jong hi kit lou, Egypt mi khat in ana sutdoh ahi. Hitia chu Israel hi Canaan gam sunga ana um mi jat khat ahi tia hi ana jihdoh a, houdan lam hihen lang, khang thusim sutna hijongle kithah sut lou hela het jing thei dinga song chunga amangmo dinga hi ana semdoh ahi. Hiche songpheng chunga thu kisun hi apoimona jeh chu ahile, Merneptah hin Israel te hi ana dopsang got ahipon, ama galjona choisangna dinga hi Israel ajo dan joh ana jihdoh a, Israel te hi aum mong uve, atah mong ahi nai ti hetna dinga hi ana jih tha joh ahi. Hitia chu Israel chu suhmanga nuimang ding ana gotna lama hi amin u hi atonsot a mang talou dinga ana jihdoh kha joh ahin, hiche hi khang thusima dinga galjona lentah jong sim thei ahina chu ahile, Israel galmite chu amaho um le thaneina hetuhtu in ahung pang tauvin ahi. Merneptah song hin Bible a thil kisei jouse a proof ahi dehpon, Abraham ahiloule Mose kiti ho ana minphah kit pon, Israel khang che dan jong asei pon, ahinlah aman aseidoh le a confirm hi simple mama le poimo mama khat ahin, Bible a kisei bang bangin Israel hi ana um masa ahiuve ti aphochen in ahi. Hiche thutah khat seh seh chun Israel te ana um masa lou ahiuve tia nelkal ho adingin lungnatna tah ahin lhun in, Islam chu Israel um jou nung kum 100 jou langa ahung um jeh in, akhang thusim u hihen, akihilna ho jouse a Israel aum masa poi tia pengpeng hon, iti dana Egypt te adeh a Egypt Pharaoh minthang tah khat in Islam um masang peh a Israel hi ana het hitam ti adonbut ji ahetapouvin ahi. Ajeh chu song chunga thil kisun chun koima anelkal pon, koima jah dingin asam lele deh pon, hitichun ahi ding bangtah in, thutah tah in ading jing jengin ahi. Merneptah hin ama hi galhang mi ahi tia akihet jing ding adei ahin, agaljona ho song chunga amang lou dinga akisutdoh ding adeiyin, hitia chu vannoi in athaneina hi ahet jing ding chu adei jeh ahi, hitobang chu ana sutdoh ahi. Ahinla, ama hin chulaiya athujih chun tukhang houdan lama kinelna sangtah ahin lhun a, Islam dihlouna ahin phondoh jeng ding lam ana hephapon ahi. Kum 3000 jou nung lama hin jong hiche athusut ho chu ading jing nalaiyin, thipbeh cha in, koima tohkhah louhel in miho het jing dingin akikoi nalaiyin ahi. Tunia dingin hichan chu hitin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.